Lero Panyasa Voice Box pamene nkhani zimakhala za ndale kayendetsedwe ka dziko komanso ulamuliro otsatira bwino malamulo kapena kuti politics, good governance and rule of law. Charles Ben Longwe akunena kuti tikakhala nkhani ya rule of law kuno ku Malawi timangonamizanapo chabe chifukwa kuti lamulolo nthawi zambiri limaoneka kuti likukondera. For example, munthu akatukwana president kuno ku Malawi nthawi zambiri amakhala kalikiliki munthu ameneyo kukatengedwa ndi kumangidwa ndi apolisi kuimbidwa milandu yosiyanasiyana. Koma munthu yemweyo akhala kuti mwina wanyoza president wakale kapena kuti wanyoza munthu wina wake wachipani zotsutsa lamulo lija limaoneka ngati kuti ayi silikugwira ntchito. Kumenekotu ndikuganiza kwa bambo Charles Ben Longwe pano pa Nyasa Voice Box. Ndiye chonde akamaliza mutiwuza maganizo anu in the comment section below kuti kodi zimene akunena Charles Ben Longwe kuti ku Malawi kunoko kulibe rule of law ndizoona kapena ndizonama. Mutiwuza in the comment section below pano pa Nyasa Voice Box. Ndi kulandireni wokondedwa omvera lero lino pa 20th of January 2025, and it happens to be on Monday, while my time says 36 minutes after 9 a.m. chigawo chimenechi chakumawa. Ya tati kuti yeyi tisanapange zina ndi zina tingoyankhulako pang'ono fa chakumadziro kuti tili ndi ntchito ina yokuti tipange. Ya tili ndi nkhani zina zokhuzana chikangawa nde iyeyi tikambeko zina kaye tikhanga tikalambula bwalo kungokumbusana kunena kuti tisaiwale Amalawi tili mu dziko limene state president athu amati timayendera rule of law. Ya rule of law imene anthu ambiri ngati ena ifeyo tikusukulu sidapite sitimayimvesesa bwinobwino, koma ndikukhulupirira kuti pang'ono ndi pang'ono tikumatha kumamvesesa kuti tilidi mu dziko limene rule of law ikutsatidwa. Pa rule of law tamvakonso kunena kuti m'bale wathu wina amene zina lake ndi Lighton Mangochi anakatengedwa kucha kwa dzulo kapena usiku wakucha kwa dzulo kunyumba kwake. Sitikuziwa kuti anapalamula mlandu wanji za milanduzo. It's not our concern pokhapokha timve kuti mlandu anapalamula ndi otani. Koma pa rule of law saloledwa apolisi kumutenga munthu asadavale. Kumutenga munthu asadavale bwinobwino numapita naye ku polisi. Remember kunena kuti Malawi muno tili ndi Malawi Police Service. Nde lerolo nditambasule what does that mean. And ndifua chani tili ndi mobile force, Malawi mobile force imene tili nayo kapena police mobile force imene tili nayo so mu dziko momwe muno. Timasulirenso imeneyo. Nde lero ndiyankhuleko za Malawi Police Service. Maonena kuti polisi amakhala chiopsezo kwa wina aliyense kuti amenewo ndi apolisi. Koma when it comes to service, anthu ajawo ntchito yawo ndikukupangani ya Malawi service, kupereka service. How do they give service? Akakhala kunena kuti waja akukagwira munthu onena kuti akuganizidwa kuti wapalamula, amayenera kuti akupase service osati kuti akutenge ngati kuti iwo ndi bwalo la milandu akuweruza kale kuti ndi wochimwa. Ndifukwa chake akamakutenga amakutenga ngati suspect. Pokutenga ngati suspect amayenera kupase service. Being a citizen of Malawi amenenso maperekanso misonkho mdziko muno, wapalamula apolisi amayenera kukupasa service. Now chifukwa cha kusadziwa ife ya Malawi timaona ngati kuti polisi ikabwera nde kuti akupange force akupange zindiza imene ndi Malawi Police Service. Akafika pa nyumba pako kaya kuganizidwa mlandu amayenera akuservice, akupase service osati akupase force. Ngati kuli kuna kuti akupase force kuna kuti we ndi chigawenga wapha munthu, ndiwe chigawenga chopsa kwambiri, kumene koko ndi amayenera atumize Malawi
police mobile force imeja imakhala force yona kuti sipangaso za service yona kuti ibwere zikupanga service ndifa chake mu nthawi yaka muzubanda apolisi samayenda ndi mfuta amayenda ndi ndodo chifukwa ntchito yawo ndinali yoti azipanga service anthu osati kuti azikapanga force amene amayenda ndi mfuta anali a mobile force famene aja akafika pa nyumba ndekuti iweyo uli ndi chimulandu choopsa kwambiri mwina waukira president mwina wapha munthu mwina ndiwe chigawenga choopsa kwambiri nde amabwera a Malawi police mobile force. But when it comes to servicing in a rule of law country apolisi akabwera mayenera kuti akupase service ngati zazinachitika ndi amayi Martha Chizuma kuwatenga asadavale bwinobwino imene jasina inene kuchitika ndi Malawi police service chifukwa service means you have come to my place so service me, wait for me, let me dress up, I'm naked. Mwaiona ameneyo akakutenga uli naked kupita ku buseo iweyo usavale enso yayi ngati akutenga usanavale akandi akazako kandi achemwali yako kanindani asakupase chovala china chilichonse akamakutenga kupita ku khoti upite uli mblanda choncho kuti akhoti akadziwe kuna kuti iwo atabwera pa khomo pako sana kupase service koma anakupasa force. Mwaiona ameneyo anakupasa force pamalamulo sizimaloledwa kuti wa polisi akupase force kapena akupange force akwena kupasa service. Achimwene tabwerera inu ife ndi a police maidi athu ndi awa warrant of arrest ndi imene tabwera nayo pano service tu imeneyo service imeneyo mwina mwake anthu ena anapita ku polisi kuja mwina service yosaidziwa koma that is service. Tabwera warrant of arrest ndi maidi athu ife monga polisi ndi awa tachokera ku polisi yakuti kandi ukapolo police station tabwera kunoko kuzakutengani muli ndi mulandu wakuti simulololedwa kuyankha china chilichonse pakadali pano mukayankha mulanduwo ku court ife tukutengani ngati suspect. Okay nde ndivale kai valani mwachangu nde uvale akutenge upite nde imene jamakha kuti iwe yonso you are servicing them. Ukachita resist ndi pamene nonso pana mabwera no ndi yawo ya force ndimene amaka kusegula so mlandu wina onena kuti resist to arrest nde kuti iweyo umakana kuti umangidwe nde amakusegula mlandu. Ife titapita kumeneko tinaka yankhula bwinobwino kwaonesa zikalata zathu monga polisi koma iwo amapanga resist to arrest nde ife tinapereka action iyi nde zimamveka bwinobwino. Komano if you don't resist to arrest okay achabwino ndivale nanga simwandipeza ndili maliseche tizipita kumene tili maliseche tivale nde amayenera akulole uvale bwinobwino unyamuke ukakwere galimoto yawo ulendo okakupasa service police station. Amene uli nawo mulandu aja apolisi aja kutenge statement pokutenga statement nde kuti akuwerengera mulandu umene weyo uli nawo mulandu umene wabwera kuno okhuzana ndinu ndi ndeti kutenga ndi statement mukuti bwanji siku lakutala kuti zinachitika zotani ndeweso ulembe statement komanso polemba statement zili ndiwe kuvomera kulemba statement kapena ayi kukhala silent kuti ukalembera ukayankhulira mu court. Service imene akamakutenga suti amakutenga kuti iwe ndiwe mbava ndiwe chigawe ndoko amakutenga ngati iweyo suspect munthu ongoganiziridwa. Court ndi limene limakakupeza iwe olakwa nde tiziziwa tikakhala mu dziko limene rule of law ili involved. Ziwa kwambiri ndichoke pamenepo lerolo ndifuna mama uno ndikambeko za rule of law. Mudziko tikamati rule of law kapena dziko lokomera tonse ndizonena kuti ndinayankhulako kandi sinayankhuleko I think I forgot in my previous audios kunena kuti pa rule of law mdziko muno tili ndi azisogoleri opuma. Ineyo ndimazika ndekha pa school that's why ndimana kuti ineyo University of Hard Knocks because mazika ndekha pa school ndimalolera kuti dziko lonse lindiukire
dziko lonse linditukwane chifukwa silimandimvesesa kuti Ben Longwe ni ndani, nde linditukwane ndikazamabwera ndi mfundo zangazo aliyense amatha kukhala wamanyazi, ndikukhala wamanyazi kuti kodi munthu uyu kandi zimene amaganiza. Okay, fine, zibe kanthu zimenezo. Amene matukwananu mmayankhula chifukwa kuti mwina maganiza muthamanga, mwina mafuna za lero ndi lero, komano dikirani tiyankhule modekha modere. Mu dziko loti muli rule of law, tingotengako ma portion, ndikapena ntenge ku portion pang'ono. Tili ndi Dr. Lazarus Makathi Chakwera as a state president, current state president. Amene ndi current state president, ndi president wa dziko lino ndithu, simungapangeso mainasiya. Dr. Lazarus Makathi Chakwera is our current state president. His Excellency, Dr. Lazarus Makathi Chakwera, is our current president. Amene amainira ulemu wake as a president. That is why muna ndimva mbuyomu nditaona kuti ineyo ndimaponya nsewu, ndinatusa ma audios okwana 4 amene ndinatchula kuti confession. Confession means knowing kuna kuti mbuyo musini machita bwino, mwina pazifukwa zosa dziwa bwino ndondomeko zina kapena mwina ifa chopsa mtima ndi mene zinthu zakhalira, mwina mayankhulidwe pena mwina samakhabu nabwa ndi confession. Because even though tikhoza kuyankhula mwa mtundu wanji, it does not reduce him to be a state president. Olo mutakhala niyo ndi njala, omutata nimene mukuzunzikira pano pa mafa mukuzunzika kuopya, amalawi mukuzunzika kuopya. Dr. Lazarus Makathi Chakwera ndi state president wa dziko lino. Ndichoke pamenepo, tili ndi ma former president amene tikwadziwa kuti awa akhalamo mu bomamu as presidents. Okay, tinali ndi Dr. Hastings Kamuzubanda anatisiya, mzimu wause mwamtendere, is no longer in existence. He was a state president of this country. Kuchoka pamenepo tili ndi Dr. Bakiri Muluzi. Dr. Bakiri Muluzi is our former president. He has been in this country alamulira dziko lino more than mwina Dr. Lazarus Makathi Chakwera for 10 years. Amene ndi a president, a former president a dziko lino. Adakalibe pa pensioni ya former president, adakalandirabe ma services au former president, alindima portions mbomamu because he's been the president of this country. Dr. Bakiri Muluzi. Kuchoka pamenepo tinali ndi Professor Bingwa Mutharika. He was the president of this country. Unfortunately, mulungu adawatenga kuti adasankha kuti asakhale pakati patu, is no longer in existence. Mzimu wause mwamtendere. Kuchoka pamenepo tili ndi Mai Joyce Banda. Mai Joyce Banda lamulira dziko lino kwa 2 years. Amene wandi a former president a dziko lino, amene tili nawo mu dziko lino. Kuchoka pamenepo tili ndi Professor Arthur Peter wa Mutharika. Professor Arthur Peter wa Mutharika alamulira dziko lino kwa 6 years. Amene watu ndi a former president. Onsewa akulandira ma services ngati former president, ngati president opuma. Ali ndi a polisi amene amayang'anira, ali ndi ma allowances, food allowances zotero, kazotantani. Amalandira ma services ochoka kuboma because they've been the presidents of this country. Now, when it comes to rule of law, kuti mudziko mene muli rule of law, I have tasted, I have tried, and I have found out kuti tikamanena kuti mudziko muno tili ndi rule of law timanama. Number 1, mudziko muno anthu amene amamangidwa ndi okhawo amene amanyoza current president. Ndikumana kuti tili mu rule of law. Watukwana president amene tieni mukamange nde amakantenga ndukamanga fatukwana president.
koma amene watukwana Dr. Bakili Muluzi akukhanga tikuti amene alibe mlandu uliwonse, amene atukwana Professor Arthur Peter Mutharika zikuoneka kuti alibe mlandu uliwonse, amene atukwana Mai Joyce Banda alibe mlandu uliwonse, regardless kunena kuti these are the former president of this country. Pa social media anthu ena amatukwana kutukwana Professor Arthur Peter Mutharika, a Dr. Bakili Muluzi, a Mai Joyce Banda kuwatukwana, amene aja alibe mlandu according to the current government imene tili nayo pakadali pano. Palibepo pa 5 years kapena 4 years and some compromise imene a Dr. Lazarus Makafe Chakwera atenga dziko lino ndi kumalilamulira, tamvapo kunena kuti wakuti adamangidwa chifukwa amanyoza a former president a dziko lino. Kulibeko zimenezo. Koma munthu amene akudzuka mwina ndikuyankhula kutsutsana ndi a president ameneyo ndekuti waphwanya malamulo a dziko lino, ndekuti rule of law ikuyenera kuti itenge its course. Ineyo Ben Longwe ndifuna ndikuuzeni kunena kuti we have been lying to each other, kunena kuti we are living in a country whereby rule of law is involved. In this country completely there is no rule of law, there is dictatorship. Whoever ayankhule zonyoza Professor Arthur Peter Mutharika ndekuti amene amangidwe, asamangidwe ameneyo alibe mlandu. Tanyoza Professor Arthur Peter Mutharika, tanyoza Mai Joyce Banda, tanyoza a Dr. Bakili Muluzi, sitidamangidwepo. Mwayiona ameneyo. Palibepo munthu amene adakalowa mu khoti kuti anyoza Dr. Bakili Muluzi. Palibe munthu amene adalowa mu khoti chifukwa kuti wanyoza Mai Joyce Banda. Palibe munthu adalowa mu khoti chifukwa kuti munthu wankhula zoyipa za Professor Arthur Peter Mutharika. Milandu yonse kuyambira 2020 kuzafika 2025, milandu yonse ndiyonena kuti anyoza kapena ayankhula motsutsana ndi a Dr. Lazarus Makafe Chakwera in a country whereby rule of law is involved. Now, I want to assure you, Amalawi kunena kuti, chifukwa choti tinagona kwambiri, ndeti maona ngati kuti zinthu zonse zili bwino. Timaona ngati zonse zili bwino. Guys, let me tell you, 1993, we fought against such kind of regimes. Yomanena kuti amene wanyoza president amangidwe. Amene wanyoza president amangidwe. Malemu Chakufa Chihana anali ndi moto yake kwa Ford imene imachedwa kuti arrest we forgot. Amatero, arrest we forget. Kapena forget, arrest we forget. Tiza iwala zoma mangana chifukwa atanyoza president, anyoza chani. Amene munda aliko chifukwa chona kuti I believe kuti mwina Dr. Lazarus Makafe Chakwera anali busy mwina ndiza ku church ndizotero ngati sandali kuchipiku kujama kugwira ntchito kuchipiku kuja ndoti anali busy kuncheneka chifukwa nthawi imeneyo Assemblies of God headquarters inali kudedza kuncheneka ndoti mwina anali busy kuncheneka komano nkhani imene idachotsera boma la Dr. Hastings Kamuzubanda linali lonena kuti anthu amamangidwa mdziko muno chifukwa choti ayankhula zinthu against president. That was the main issue. Kuna kuti ma freedoms awa anthu mdziko muno adasokonekera kuti munthu akakhala mwana akayankhula kuti a Dr. Hastings Kamuzubanda doti makolo amazizidwa kukamutseka mwana pakamwa chonde usayankhule china chilichonse muzi uno uwotchedwa uno muzi uno utha uno ndi zimene zidaliko. Now slowly by slowly kamene kaja kayamba kubwereranso in a very hot way yonena kuti whoever speaks against Dr. Lazarus Makafe Chakwera must face handcuffs, must face the law azika mangidwa. Ndekuti we are back in 1992 tisanafike 1993 komano the real reason, thank God mudziko muno tili ndi Dr. Bakili Muluzi is still here amene timamenya ufulu. Nkhani yake inali yonena kuti tikufuna referendum, tikufuna zipani zambiri chifukwa zomangomanga na chisawa watanyoza president ati ayankhula zotsutsana ndi president zimene zizithe
nde ineyo ndikubwera pano ngati munthu amene ndimayisatira democracy ndi mawu onena kuti democracy ndi kumene tikuchokera history imene tikuchokera zonena kuti zomamanganazi ati chifukwa choti atsutsa boma ati chifukwa choti anapita ku mademo ati chifukwa choti anapanga kwa zimenezo zikuyenera kuti zithe chifukwa ife pokhala mu boma la democracy tinatsutsa mchitidwe umenewo omamanga anthu chifukwa choti atayankhula against boma. Inu muzikuwawani bwanji kuti anthu akayankhula za inuyo zizikupwetekani pamene inu musadalowe mboma mumapanganso zomwezo. Zikomo kwambiri. Ndibwere ku rule of law. Ndifuna ndikudziwiseni mtundu wa Malawi tikafika pa rule of law sindikuzoti ndi bwalo liti la milandu mdziko muno kapena ndi parliament iti kapena ndi institution iti imene ikhoza kunditsutsa ine lero lino. Alright, ngati zisankho za pa 23 June 2020 zidachitika pa 23 June 2020 zimene zikutanthauza kuti in a rule of law country tikamafika pa 23 June 2025 nde kuti mphamvu zonse za Dr. Lazarus Makathi Chakwera as a state president zatha. Nde kuti ngati tikupita ku 16 September 2025 kumene tikachite zisankho nde kuti mu dziko muno tikufunika boma lija limene limatchedwa logwirizira chifukwa munthu saloledwa kuti akhale mu dzikomo kuyidikiriranso kwa wiki imodzi kapena kuti ayi apapatachedwa nde wiki imugwirizire ayi. Ngati tikupita ku 16 September 2025 ulamuliro wa Dr. Lazarus Makathi Chakwera ukutha pa 23 June 2025 in a country whereby rule of law is involved. Ndokuti pa 23 June 2025 a Dr. Lazarus Makathi Chakwera akuyenera kutula pansi udindo wawo ndipo boma logwirizira likuyenera kuti litenge malo ake litifikise ku 2025 ku 16 September 2025 ndekuti kuyambira pa 23 June kupita kwinako a Dr. Lazarus Makathi Chakwera ndi boma lawo akuyenera kutsika pansi kuti ena apitirize kuti tikafike ku 16 September 2025 in a country whereby rule of law is involved. Now listen to me. In this country we're going to toy. When I say toy, ndekuti sindikutanthauza kuti mademo ajaongoti aibasi adisimo we gonna toy. Anthu akuzomba akundimvesesa bwinobwino when I say toy. Anthu akumangochi akumvesesa bwinobwino when I say toy. Anthu akunzimba mzuzu akumvesesa bwinobwino when I say toy. Mwina mulirongwemu toy saidziwa. What does that really mean toy? Nde anthu akuchinamwali kuzomba when I say toy they do understand. Akumponda sikumangochi toy akuidziwa bwinobwino. In this country we're going to toy. All right, toy against the rule of law kuna kuti mudziko muno zikuoneka ngati abwalo la milandu zikuoneka ngati anthu amene amang'anira milandu ku parliament amene osati amang'anira milandu koma malamulo. Abwalo la milandu kaya malamulo amene amapanga malamulo atitenga Malawi ngati anthu osazindikira kunena kuti sizwa china chilichonse. Ine Benongwe ndikuseguleni maso a Malawi kunena kuti pa 23 June 2025 ndi tsiku lomaliza limene a Dr. Lazarus Makathi Chakwera akumaliza temu yawo ya 5 years imene iwo akhala akulamulira. Ndekuti from 23 June kukafika pa 16 September tilibe boma lina lililonse ndipo panopo tikufuna tiakonzekerense anthuwa kunena kuti akonzekere ndi interim government pa chizungu boma longoyembekezera sitikhalanso kuti wina wakati pange force ya chifukwa mu dziko muno tili ndi constitution imene timanena kuti tiyisatire when it comes to rule of law. Ndekuti Achakwera malamulo akulola kuna kuti akhale president mpaka pa 23 June
2025 koma malamulo sakulola kuti achakwera akhale president kuyambira pa 24 June 2025 ukafika pa 16 September 2025. Ine Charles Ben Longwe ndilekeze pamenepo ndi pamene so tipange toy in advance tipanga toy in advance kunena kuti sopano apapa ife tikwena kuti tivale zilimbe ndekuti wafa amene akufuna kutipha atiphe amene afuna kuti manga atimange koma rule of law must take its course. 23 June 2025 ndi tsiku lomalizira la Dr. Lazarus Makathi Chakwera as a state president. Boma loyembekezera tikufuna kuti likhale lili ready tisanafike pa 23 June 2025. Ndilekeze pamenepo munali ndine Sir Charles Ben Longwe kuchokera kuno ku University of Adinox phaba phanyenye mkolongo kwathu ndiku nkhata begalu wankotosa kandira pachabe terera nyane abwana pabwalo sakuchoka maphang'ombe nthawi zonse kuchita hiti pa chilungamo anthu ajo ambele futa limwabiti nyono niune achawo zibeni Longwewo niune njomba ndetatiyayi tikufotokozeni nkhani mene mama uno madzulo pano tikufuna kuswa nkhani ya kuchikangawo. May God bless you and have a very wonderful day. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very